No see on väga ebaloomulik juhul, kui päriselt oleks niimoodi, et lubataks teha salateenistusel seda, mida ma salateenistus teha tahab. Ei lubatud, ei olnud, nad on niimoodi, kuradi ajasid lolli juttu ja kuradi töövesid ära need ja kuradi lapsed ja tüdrukud alaealised. No aga seal lihtsalt pääses kohe ilmselgelt sisse, see on ju hoopis muu sordi liikumist suunaga olend, see ei saa olla ju, see ei kuidas vahetid ei siis olendid. Aga välja ei paistu kõik kuradi rahvus. Ma pidid oopiumi laksu olla. Ma ei tea, mis kuradi laksu või nad olid. Ega see toit, mis nad söövad, ega see ei ole niimoodi, et inimesi seal eriti mingisugused võibolla, see on vahe, kes on selle laksu all, kes ei ole, mida nad märkab, mida ei märkab.